Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 16, a neu 23 pan 28 ciang. Tua ni ciangin kei bangmah nong gen nawn kei ding uh hi. Ken a man takpi kong genin ah, note in keima min tawh Pa kiangah na nget peuhpeuh uh a hong pia ding hi. Tu dongin ka min suangin bangmah na ngen ngei nai kei uh hi. A kicing lungdamna na ngah nadingun ngen un, na ngah ding uh hi. Tua thute gentehna tawh kong gen zo hi. Gentehna tawh gen loin note kiangah kiciangtana Pa thu kong gen nading hun hong tung ta hi. Tua ni ciangin note in ka min suangin thu na ngen ding uh hi. Note ading Pa kiangah ka hong ngetsak ding hi. Note kiangah kong ci kei hi. Bang hang hiam cihleh note in kei nong it uh a, Pa kiang pan a hong pai ka hihna note in um na hih uh ciangin Pa mahmah in note hong it hi. Keimah in Pa kiang pan hong pai-in leitungah kong kumsuk hi. Khatvei tu-in leitung nusia-in Pa kiangah ka paikik ding hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.